horas madihita saluhutna. Di hamuak kamanami dohot inanami manang di dia pihamu maringanan. Tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adoraso tatangihon hata ni Tuhata jumulu mahita martangiang. Asiniroha madihamu dohot dame siad debata mata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Jamita di partangiangata ima hata ni Tuhata na tersurat di buku panguhum bidusa pelopat ayat sada rodi ayat opat. Laus turpukodo nagabe epistel tu minggu pasapulu pitu hodung Trinitatis 26 September 2020 sada. Hujahama dihita songonom mahata ni Tuhata. Dungi tuat ma si Simpson tu timna. Gabe diida sada buru-buru di timna sian buru ni halak Palestim. Jadi nakok ibana muse asa dipabua tua mana dohot tuinana ninna do. Adong dohida sada buru-buru di timna sian buru ni halak Palestim. Ope say buat tamuma ibana bahe jolmakku. Alai ninna amana dohot inanama tu ibana. Dangadok kuroha di tonga-tonga ni buru ni haha anggim. Manang di tonga-tonga ni sadong humta bahe jolmam. Ubahe tunglao ho mabuat buru sian halak Palestim akan namar hulup. Jadi ninna si Simpson ma tua mana. Ikon ibana buat omu diau. Aibana do hasoloan ni rohakko. Alaidang diboto anggona torasna tung siad jahu badui. Ay mangalului parbut cirat do ibana do pak halak Palestim. Ay tongon gumonggom Israel do halak Palestim ujui. Ima hata ni Tuhata. Di hamuak kadongan saha porseaon soal suka manang lomoroha hupikir hal na biasa do yate. Tadani halak nasehat dui molo adong dope rasa suka di sasahalaki. Berfungsi dope dohok dengan indra penglihatan nang indra perasani ibana. Justru molodang lomo berohana baik tu seseorang manang tu sesuatu pei idu nariko si pareson. Dang lomo rohaku mamerengi ninna. Berarti nga adong nasoberes di diri nate. Dang lomo rohana mamereng na tua-tuana. Dang lomo rohana mamereng donganna. Dang lomo rohana be mamereng suami. Dang lomo berohana mamereng istrina. Dang lomo berohana mamereng gelengna. Bahkan dang lomo berohana mamereng dirina sadiri. Tutu molo nga sokonon nga adong masalah di si. Alani manusiawi jala wajar do molo lomo rohana mamereng seseorang. Hamuak kadongan ditikituat si Simpson tu timna di idaibana ma sada buru-buru di si sian buru ni halak Palestim. Tutung dung di idaibana gabe lomo marohana di buru-buri. Mungkin di aka istilah nasing gabe jatuh cinta maibana ni mama. Ala ni lomo ni rohana mamitur di pabua matu amana dohot inana asa dibuat buru-burui gabe jolmana. Dang apala di patorang diturpuk taon buasa gabe songoni lomo ni rohani si Simpson tu buru Palestimi. Ala ni haulion na do kajujuk do kecantikan manang haulion ni sada buru-buru mabahe jatuh cinta si bawadi dak persuadau tayate. Manang adok faktor na asing asa gabi songoni cinta malabab si Simpson tuituani. Tagamud dulaning alani suarana manang alani guarna. Arong domadok, buidu gabi lomoro ha ala ni guarna. Siya na mabigi guarna. Atik pe, dang kebenaran namut lakiate. Ayarong do namar guar si jujur,
HP holan mergebus dulu na, holan mergebusi. Setabiate tu akan namar guar si jujur. Adung do namar guar si labok. HP soi nama kasarna. Alai unak salah hita, adung do didok guar tulut. Songon guar nai pangalahona. Guar nama deina. Adung musedo ala ni pangalahona. Ala ni pakulingna. Ala ni tutur katana. Jadi molo gabe lomoro hani sasahalak rupani tu sasahalaki buidu alani ulini rupana alani suarana ai budu gabe tertarik halak alani suara gabe lomoro hana jatuh cinta ibana alani suarana alani guarna bui alani pangalahona alani pakulingna alani tutur katana didok na tua-tua sibigo abbaroba bo tarhulik kulingna nauli do naroa mulo denggap pakulingna. Hamo kadongan manang na dia penuaing mabain gabi songoni lomo rohani si Simpson tuburu ni hala Palestini na pasti gabi di desak ibana ma amana dohot inana asa diala buru-burui gabi zolmana. Nah disoddo persoalan na nuaing akamang dohot tamuina. Dus songo kita rupani dang adong mangurai hita marlomo ni roha tu sasahalak. Bebas do. Jala suak songonima nang si Simpson, danga dong mangurai ibana marlomo ni roha tuburu ni halak Palestini. Nagabe persoalan nuaing ima molo ikon memiliki. Disodo masalahna. Songon nidok ni akka penyairiate, cinta tidak selalu memiliki. Ido kan? Danga dong mangurai hita makaulongi seseorang sasahalak. Ngahudok nakidigijang tadani nasehat doi. Na dilarang ima mulu gabe ikon memiliki. Contohna rupani holong rohatta mamereksa da burua. Hita bawa HP hita nunga marumah tangga. Adong masalah? Pikir adong masalah. Tadani nasehat doi. Alai mulu gabi disipan nomor HP ni itu ani disipan guarna di rohana jala disipa putuna di dompetna bah itu tong nagabe masalah te molo songono do na terjadi di siduan non gabiolo turun gunung polisi toba suak songonido nang sebalikna holong jala lomoro hani inata mamereng sada bawa. Silakan. Alai unak pola sapi dibuat tu pernipion. Ia guarni amatai so diingot. HP guarni bayoi saya dipadok. Ngigawi bana. Molo songonon danaung sego. Songoni dunuaing persoalan ni si Simpson diturpukon. Na marikod do ibana. Ikong gabi parjol mahunun na. Ikong gabi milik na. Ikong gabi istri na. Hapidang diboto ibana nga maraloy tu aturan dohot tu uhum ni halak Israel. Asa taboto adong do aturan ni halak Israel na mangurai merhamulian manang mangala buru sian halak parugamo na asing. Artinya menikah dengan orang dari agama lain merupakan penyimpangan religius. Taida mamisalla songon najupak kita di 5 Musa pitu ayat 1 ayat 3. Ale tu makas di ayat 3 dido. Ia dung dibuat jauh bade batapo masuk tu tano sitopotomi bahen partaliamu jala dung torop aka bangso parbigu pinabalina maradupoko ima halak Heti, Girgasi, Amori, Kanaan, Perisi, Hefi, doho Jebusi, pitu bangso akan natumorop jala nagumugo siyako. Jala ia dung dipasaha jauh bade batam nasida maradupoko taluhonommu nasida ikon haraponommu nasida. Dang jadi marpada-pada kutu nasida. Jala dang jadi asiasian munasida. Jala dang jadi homar todok tu nasida. Burum dang jadi lehonom mutu anakna.
jala buruna dan jadi buatomu di anakmu. Ima aturan namar laku di tonga-tonga ni hala Israel. Tentu di boto si Simson doi. Idua sadido amana dohot inana tu ibana. Aida ngadok kurwa di tonga-tonga ni buru ni haanggim. Manang di tonga-tonga ni sadok humta bahen jolmam. Ubahitung lau homa buat buru sian hala Palistim akan namar hulu. Alai nina si Simson ma tua mana. Ai ibana do hasoluan ni rohaku. Hamu kadongan hata solo manang solo rohana di hata Batak macai bagas do nido nii. Dakolan sekedar lomo rohana be dak sekedar suka. Molo didok solo rohaku nina berarti nunga adong disi keinginan untuk memiliki. Hasrat untuk memiliki. Solo rohana. Ini juga bisa berarti terpikat hatinya. Nunga loho berohana disi. Bagwarna pina loho tate. Molo nga lohot. Maul na may upato. Jadi si Simson sudah terpikat hatinya kepada gadis Filistin itu. Ya seperti yang kita katakan tadi di atas, kita nggak tahu entah kenapa. Tapi yang pasti dia tergila-gila terhadap perempuan itu. Jala somalna molonunga songonon, aka aturan na bagu pe, ang marlaku di son. Langgaron na namay, aka adat istiadat pe, dang marlaku di si. Agama hanya sekedar pelengkap. Apapun agamanya, mau beda agama tak peduli, tak menjadi soal. Karena sudah terlanjur terpikat hatinya. Hamu kamang dohot tamuinang lausomma sada sirinu konotasi trupukon. Songo parripen itu hatta manang keluarga Allah ita perludo tajamoto dirita sian pangalaho si songonon. Terlebih tuah kaya anak kota. Atik tung naung adong dosia naka gelek tai nasopola be peduli dia ruh ni para datu ni. Dan apalah begitu memperhitungkan akan nilai-nilai budaya be. Dan be fanatik tu hapor siauna. Yuk rohana na peting menikah. Manang natui siapa tahu, manang nai siapa tahu. Didok musema bahagia kok punya anak lagi. Jalan na humibakna na laos ditulupi na tua-tua na dumuse. Tuh mak, buah benon. Asal mabahagia na sida ninna museat to. Jadi na penting bahagia. Atik pe nunga maralu tu aturan ni Tuhan ni. Nunga maralu tu haporsiona. Alani tapamana ma akayana kota. Asa unang sanga solorohana tu akana sosaugamo dohot tita. Jale kosongonido nguluni parripeni tuhata. Unak sanga dilehon rohana tu si, jangan dibuka hatinya. Molonunga dilehon rohana tu si jala diukap rohana, dak terpasi di kita akan perkawinan campuran, perkawinan beda agama. Molo dema dok ditakko duate. Ditakko homa rohaki, gambelau stading doliho. Bagwarna pinamanaku te. Hawau mamolonunga ditakko. Alani ikon tajamoton ikot tajaga asaunang ditakko. Hamu kamang dohot tamuinang perlu do botota perkawinan bukan soal bahagia atau tidak bahagia. Perkawinan bukan soal punya anak atau tidak punya anak. Perkawinan itu adalah soal kekudusan. Dohot hauduhon tu Tuhani. Ido perkawinan. Hamu kadongan terlepas sian naung solo rohani si Simson tuburu ni halak Palistimi. Alai di balik ni ternyata adong dosakap ni debata. Didok nakid dayat opati tungsian jauh badwe. Hal itu daripada Tuhan asalnya.
Lapatan na siyan pamotuan ni debatadwi. Sakap ni debatadwi. Tutu sakap ni debatan na nido na disi dakswal perkawinan campurani. Mulai do na dimaksud disi tutu ngagabi maralo ati tupati ni debata. Sakap ni debata na dimaksud disi merhadu muad do itu haluau ni hala Israel siat tangan ni hala Palestin. Idu asa didok ay mangalului parbucirat do ibana dopak halak Palestin. Ay tongon gumonggom Israel do halak Palestin ujui. Ra olo do tubuh di rohat tamadok sonon tangadong dalan na asing. Wasa pola ikosongon ni banon ni debata. Banggu alus tu sona te langsung hamu manuk kututuani. Alai na pasti akamang dohot tamuinang Tuhan punya otoritas. Dak pola taguru itu hatta taringot tuaka sakap ni rohana tu bangsona. Ay dak pikiran na pikirata, dak sakapta sakapna. Dang lomo ni rohata, lomo ni rohan. Jalan meragam nabui patupaun ni Tuhani, laho patupahaluau tu bangsona. Jalan molutuk songoni penuaing taida, naung naduming kemai di rohani Tuhata. Tuhan memakai Simpson dalam skema besar sejarah keselamatan. Tuhan tidak malu memakai Simpson sebagai mitranya. Orang yang punya kelemahan pun dipilih dan dipakai Tuhan. Siapa sih yang luput dari kelemahan? Suak songonido nang tuhita di partikianon. Manang na dia penata adu pinuaeng dohonot tama tungsia Jehovah dui. Hal itu daripada Tuhan asalnya. Anggo sakap ni debata sakap na uli do tu bangsona nang tuhita. Idu asa didok di Jeremia 20 10 sada ay nunga takas suboto sakap akan nahu sakap itaringot Tuhamu ninna Jehovah. Sakap hasonangat do tahe dada Tuhamaguan. Asa au mangalihot Tuhamu ujung na hinalungutom muna. Alani songo parripe ni debata hita uduk mahita tu sakap doho lomo ni rohani Tuhata. Amin martangiang mahita. Mulai hati madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pergugui hami mangulah hoca. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.